Barangay Captain Racy de la, ano, de la, sir? Cruz. De la Cruz, no? Ag aton naton imo nga pangayuan it raya karon nga impormasyon sa raya karon nga naguntad nga sunog iya karon sa may Bakhaw Norte, no, sa Sitio Libuton A. Sitio Libuton A sa Bakhaw Norte. Kap, alin do inyo naabutan iya kaina, Kap? Yes, ma'am, no. Good morning sa tanan, no. Kaina abi hay nag-report, nagtawag kakon do akon nga sambilog nga konsehal nga si Honorable Lilibet Ranigo nga duyon ngani may sunog iyang natabo. So, halin ta akon sa Kalibo, muli eang ta ngagi ako iya insigida. Ag nag-adto kami iya, iya ta naabutan nakon ro amo nga barangay electrician, ag tanod, ag ibang ka, kano, mga pumuyo iya. Sa pag-abot nakon, mga bandang alas 9 it agahon, hay wa ta gid tupok, wa ta gid, sangkiri lang gid ra kaayo nga habilin. Pero nag-apply lang man kami it bucket relay, tibaan ro electrician ag ibang pumuyo ag tanod nga tinguhaan man namon baga nga maapula man ro habilin pagkaayo, ma'am. Ugaling hay nalisdan man kami nga ro bomba abi hay mahina ro tubod it tubi. Gintawag ko lang man sa Bureau of Fire, kay Sir Elmer Ranigo. So, duyon, nakasayod eot-a ro taga Bureau of Fire Kalibo. So, insigida nagresponde sanda iya. Ag duyon, nag-conduct sanda iya, ma'am, it imbestigasyon. Uwa gid abi ra, ma'am, naabutan namon uwa iya ro tag-iya it balay. Daya ra panag-iyahan ni Mr. and Mrs. Jun Resusta. Imaw abi ra hay isang ka collector sa lending company. Ag si misis na, gahatod ag bantay sa anang unga nga gatuon sa daycare center. So, ginpasueang ko lang man yana isang ingkampod agud makasayod imaw. Dahil wa abi ako cellphone number nana. So then, insigida, muli iya imaw hay, siyempre, gapanangison gid ta ron, ma'am, hay sa natabo ngara hay sipot gid ta ra andang mga kagamitan. Ay, wa gid ta ngani kami naisalba ra dahil haron lang dali lang ta gid matupok ra andang balay. So, Kap, sin-o gid rong nakakita sa raya karon nga sunog ngara, Kap? Suno man sa ako nga pag-imbestiga iya kaina, si Mrs. Emily Ranigo, habang gabaktas kuno iya imaw kaina pauli sanda, iya paadto, ma'am, nakit-an nana nga may nagakuan eot-a nga kaeayo. So, insigida, nag-report imaw sa ang ingkampod ag sa akon nga bilas. Duyon, nagresponde agi sanda, sanda ro nauna nagresponde, kaso kadasig-dasig it abi ro paglapad it kaeayo, hay dahil ro balay abi ra, ma'am, hay light materials abi imaw. Obra sa light materials. Oo, kadasig it gid maglapad ro abo kaeayo. Ag medyo maisot man lang mat-a ra raya karon nga balay. Yes, ma'am. Oo. Bali, pilang ano ta ra sanda iya nagaistar? Mga kuan pa lang ra, ma'am, mga susobra 6 months. Oo. Halin ta abi sanda ra dati sa Barangay Mubo. Galing iya ra nang manghod, iya sanda ginpaistar sang panugangan agud maeapit ra na nga pagkuan iya sa anang igmanghod. So, duyon, iya't sanda nag-istar lat ra, ma'am. Makara, Kap, kamusta ro aton kara nga area? Sa kuan mat-a hay, haron, ma'am, ro resulta, kakatapos lang man it pagkano, imbestiga it taga Bureau of Fire sa nasunog ngara nga panimalay. Mensahe lang nimo, Kap, sa aton kara nga mga pumueuyo para maiwasan baga rong raya karon nga insidente ngara. Okay, ma'am. Siyempre, ma'am, una-una hay maging vigilante gid kita, kung sakali nga may mapuna lagi sanda nga kuan ngara, sunog. Diin man lang, ma'am, ro kuan man lang kara ro ginatugaan it sunog hay may naiwanan nga kaeayo pa sa dapog or ro saksakan, baga, may nakasaksak nga mga appliances kun alin. Ag suno sa amon nga pag-imbestiga mat-a ra, ma'am, it taga Bureau of Fire hay ro wiring gid abi ro number one kara nga dahilan sa mat nasunog kasi daya abi hay isa ka, kano, kumbaga extension wire lamang. Okay. Iba gid abi kon akil ko ngara sa service drop. So, duyon, na-apply mat-a ra amon nga ging-training sa taga Bureau of Fire nga bucket relay. Duyon nga galing amon, ma'am, nalisdan iya sa among Barangay Bakhaw Norte nga ro among tulay hanging bridge, indi kaigo ro fire truck it Bureau of Fire Kalibo. Ngani ro nakasueod man lang iya, sir, tag-anda nga ambulansya? Ambulansya, ma'am. Yes, ma'am. Pila ka personnel iya nag-abot. So, duyon, nag-conduct sanda it imbestigasyon, ag iya si Mrs. Lynn ngara Resusta. Okay, ma'am. Abo gid nga salamat, Kap. Ag mayad gid nga aga. Thank you man, ma'am.